Өрө бүгүн 5-15 кинигэ Чурапчыга 14-15 күҥҥэ икки күннээх тоҕус томтор күрэхтэһиитин муҥутуур кыайыылааҕа Павел Друзьянов буолла. Дьэ Павел, бу күрэхтэһии дьэ хайдах ааспытын кырдык сырдата түсэрэ. Онтон күрэхтэһии этэҥҥэ ааста. Главное травмата суох ааста. Ыарахан күрэхтэһии ааста. Биир тоҕус көрүҥ аата элбэх. Ханна да инник элбэх көрүҥэ суох буолар күрэхтэһии. Быйыл була холору Чурапчыттан дьэ хоҕутаанан дыгын күрэхтэһиилэр эмиэ путевка ылымма сылдьан, ону бу икки нэдиэлэ хаалбытын кэннэ бу күрэхтэһиигэ кыттар туора маннык куттал суоҕа да. Старт курдук кэлбитим манна. Дыгыҥҥа кыттар уолаттар бу икки нэдиэлэннэ үксүлэрэ ити араас республика араас улуустарыгар ыһыахтарга стартыы сылдьаллар. Онно мин бу дойдубар кэлэҕин диэн ыҥырбыттара. Онон ыҥырыыны ылынаммын бу манна кэлэммин бу кытынным. Старт курдук буолла Дыгыҥҥа. Таба. Бу аас холоро республика чемпионаты төрдүс миэстэни ылаҥҥын путевка бутун онно ыйытан турардаахпын онно дьарыгым хоччо этэ уота билигин дьэ хайдах турукка сылдьаҕыный? Оттон күстээх сбор аастым маай ыйга. Ыам ыйыгар. Иван Прокопьев Бүлүүскэй соҕотуннаан Дьулустаан Айсен Айсен Семенов, Айсен Сазонов буоламмыт Ахан Максимов күстээх икки күҥҥэ иккилии дьарык ыам ыйыгар. Объем ыллыбыт улахан. Дьонно бу оннуккутун хайыһыдьабыт. Бүгүннэгэ олору бүгүн бээһэ бүгүн эмиэ Бүлүүгэ эмиэ биир улахан күрэхтэһии буола турар мөлүйүөн икки куммалаах онно эмиэ дыгын оонньуутун кыттыылаахтара эмиэ кытта сылдьаллар ол күрэхтэһиини эмиэ таарыччы кэтээн көрө сылдьаан була спортсменнарын соперниктарын хата кытта сылдьалларын. Атан улаханнык көрбөтөҕүм. Маннык интернет ситимигэр результаттарын көрбүтүм. Онно бэйэм күрэхтэһиибэр хайыһыдьабын. Мосториконнаан кытынным. Маннык аралдьыйбакка эрэбин. Оннотон бу күрэхтэһиигэ тоҕус томто күрэхтэһиилэр барыларыттан элбэх медаль ылын. Элбэх көрүҥҥэ үрдэ үчүгдүк кытыннын, оннотон итэҕэтиилээхтик кыайдын, оннотон билин туругун үчүгэй курдук биэһин ылыт, онно дыгын оонньуутугар үрдэ үчүгдүк ситиилээхтик кыттайын эрэнэн. Махтал. Махтал.